na, their children. No, Obaseki na those Ogiomba group with Albert. So about nine factions of people are fighting who? The Edos. And also throwing mouths to the palace. And still, go see the Ugie we do now. If they don't tell you, that drum wey dey hear, tukututu, tukututu, that drum, if you even listen to yourself, if you no dey spiritual, you go fall into trance. That drum alone. If that drum dey beat, you no dey spiritual enough, you go fall into trance. That is just it. So, more una dey do wetin una dey do on social media. We don deal with una, do wetin deal with already. Because na things wey una fit follow us fight. We don teach una lesson already. And I still dey wait one day, make I see one person wey go say physically. This is why I dey always do my thing with my face. You go say your head no correct that day. You come meet me physically, come tell me one thing wey say e no clear, or you go say you wan come attack me. And that day I go happy. That day God don butter my bread. He don butter my bread. He don sugar my tea. The thing wey I go do that person that day, eh? He no go fit understand himself. And the story, if he live to tell the story that day, na him ancestors na him stand with am that day. So that's the thing wey I dey tell them. That's why I dey always talk am for social media. For real life, I dey pray make jam. They go come tell me one thing wey no clear. Wetin you carry for head that day, you go tell me. Na so e be. So meanwhile, wetin dey ground now we still dey talk. Ọghe emwi ne Pata na nian, ọ ta ẹnẹ. Though already, ọ ma dọlọ mwẹ yi. Vbe ẹghẹ ni, because you see this collateral damage now, he don make am already, and that's the truth, because Ẹdo nọ zẹ evba, ọ ma ta ẹse. Truth be said. Mr. Ekpenede, let's listen to the second one before you continue. Yeah, you can continue. I was there now. Continue. Let me mute. Okay. Okay. Khian oghian ọba, khian oghian enikaro nẹ, vbe ọ gualọ vbe agbọn. Ẹghẹ ne ẹdẹ, vbe ebo ma rre do mu agbọn rria. A wẹ ọmwa na, a khare nẹ wẹ oghian ọba nọ. Ke ẹdẹ ne na ya mu ikpẹdẹ isẹn nọ dee, ya dọlọ egbe ruẹ yi. Ẹghẹ ni, uhunmwu na ke ẹguae, odugha ne ọ khuarre wẹ, khama ọmwa ni, wẹ ne ọ dọlọ egbe ẹre yi within 5 days. Ọ gha ghọghọ. Ọ ka zẹ gie uhunmwu, ne ọ ya gu ọhun, ne ọ miẹn na ya ẹtin ya gberra vbe odughe ọtọn. Ne ọ ma gu ọhun, ọ ke ya la odughe ọtọn. Evba ni, ighele ẹrinmwi na mu ẹn mudia. Ne ọ do khian ẹrinmwi ne ohogha, ẹrinmwi ne ọ ghogho khian. Rhunmwuda ọnii nọ wẹ, deghẹ ọ ma i gu ọhun ni, ọba ma rhie permission nẹ, ne ọ ya gberra. Ọba ọ yan uwu ọtọn. Now, emwa, don't commit anything, na commit at all. Ne ọba na ẹtin kha wẹ, ọmwa na na, emwi ne ọ ru na, ẹ o. Wa ya khama ẹre, wẹ oghian ọba ẹre nọ, oghian otọ ne u la kpa ẹre nọ. But in this modern dispensation, ọmwa no talk about my own father in a way and manner I feel is insulting. Imẹ te insult ẹre, I te insult ẹre sef, ya mu emwi ke nẹ, ya mu eghodin. Imẹ te wẹ ne I ladian do insult ẹre, I mu eghodin ka da ẹre nẹ. A ma rẹn wẹ ne ọ yan agbọn yan ẹrinmwi, ne Osa wia kpamu na, ne ọ rre emwa na, ne ọ zẹghe ima rẹn wẹ there is a being like God. If there is no Oba, then there is no God anywhere. It's the being that represents the God. So for orhunmwu ọkpa do ladian, ọ mwẹ ẹmwẹ ọkpa ne ọ ghi ta vbe odugha vbe odọ, ọ ghẹ fo nẹ, oghian ọba ẹre nọ. Sẹ hia fẹ, oghian otọ ne u la kpa ẹre nọ. Ya ye uwa rẹn emwi na ye oghian otọ ne u la kpa kha. That's the highest of it all. It cannot be buried. Cannot be buried. Wa he miẹn burial so, a wẹ burial na, e burial na khin, imọto wa lele a wẹ burial ni, iwururu, ọ ye vbe gbele emwa ni bun. So, now, well, just two. Okay. Wa wẹ sẹ, wa ya dọmọ. Wa ya dọmọ. Ọmọ egbe gha ba, we are all together in this struggle. Ọmwa gha ru emwi ne do wẹ, last time ma learn to tolerate each other, allow. But please, no, la, Baba. I understand the request. Continue, Mr. Rayo. Joseph Ekpene, dey send your request, come here. Baba Kings, uwẹ se ne ọ wan kada kada la vbe zẹ. Uwẹ se ne u na mu epa, uwẹ se ne u na mu baba utete ne gia be mu a dee, uwẹ se baba. Epa, uwẹ se ne ọ wan, uwẹ se kakabọ, uwẹ se dọmọdọmọ, because, uwẹ se da mwẹ. Because ẹmwẹ ne uwa do gu ma guan na, me, I'm very, very happy wa ghọghọ. Because wẹ a miẹn iran ni bun vbe social media na nẹ, ni ro, ni fi ukpẹ gie owerri iran ghẹ owerri ma, iran fi ukpẹ gie, ma te iran khian ọba, iran vbe sẹ platform ọghe iran, platform nẹ, ne iran na ya ta ẹmwẹ oja, iran wẹ ma te iran khian ọba, ude emwi kherhe ne iran ka, ma te iran khian ọba, you understand? A lot of them, iran ho ne iran ka jo ima na miẹn ghẹ ma ma khin ne ima ta. You understand? So, 'cause u khian expect wẹ uwa feel ugbe ye owerra, ne ima na ghe wẹ, ne ọ ro aro, ma na ne a ma rẹn ke iran dee, a ma khian ti gbe iran, emwi, oghian ọba ne ima te iran ni, ọ ẹmwẹ ne ima rẹn wẹ yes, ọ balọ iran vbe egbe, ọ zẹ ma na vbe te iran re. Rhunmwuda gha ba ti post video ni nẹ, the short video vbe ẹmwẹ ne u ta, wa ghe comment ọghe a lot of supporter ghẹ, iran na ghọghọ, even kevbe iran sẹ iran na ghọghọ ghe iran oghian ọba o, ọ na ya ka jo iran. Uwẹ se baba vbene u vbe do correct ẹre na. Ma ni bun vbe screen record ẹre nian, ma vbe post ẹre nian, tobọ irẹn, ne irẹn vbe ya post ẹre, ma ghẹ khian vbe post ọna ne ima ta na na, ne uwẹ wa do ta na na, ma ghẹ khian vbe post ẹre o, but ma vbe gu irẹn vbe post ẹre, avbe supporter ọghe irẹn ne ọ comment that rubbish comment, iran make na bẹghe wẹ yes. Oghian ọba rẹn khin, uwẹ se baba, wa nọ, wa dọmọ ni wan. Uwẹ se. Wa kada kada, uwẹ se nọ. Ẹmwẹ ẹvbo tie ọmwa oghian ọba na. Yes, we are right to. We are right. Because ugbẹn so, uhunmwu te ke Ogodugha rre, wa mu ọmwa oghian ọba. Ọ si ikpia, ọ si 3 years. But ma na khian wa ẹtin wa hunwan, na ghi iran na. Ẹghẹ nẹdẹ, ọmwa na rro, ọ rro vbe igue, ẹguae ma he họn vbe edian. Ẹyẹn wa gbẹgbẹgbẹgbẹ vbe igue, a kpe ma khuẹ. Vbe igue ni, wẹ ọ rro. Wẹ ọ rro na, ọtẹn mwẹ ne ọ ma khẹke. Ne ọ ma khẹke. Ẹvbo na na, vbene ma ghi je na. I was surprised at a forum, ma ho ni te forum nọ khin. A na wẹ ọba a tọ kpẹre. Emwa eso ni mẹ rẹn ne ọ ye Ẹdo, iran na hunwan kpọkpọkpọ. I na werriegbe repeat ẹre, Ẹdo ma khin, ọba a tọ kpẹre, iran na hunwan kpọkpọkpọ. Okay. Ọmwa vberriọ, deghẹ ẹghẹ ne Ẹdo na mwẹ unity nọ, a i gbe ladian. Kakabọ. A i gbe. Rhunmwuda unu ne ọ tie, unu ne ọ gbe isẹ ye ọba a tọ kpẹre, rẹn tobọ irẹn ọ vbe tọ. Kakabọ. Ọ sẹ na wẹ, a wẹ ọba a tọ kpẹre, ẹ ghi kha wẹ ma vbe tọ, ma vbe kpẹ. Ẹ o, ne uwẹ ya wẹ isẹ, uwẹ vbe tọ lele erhunmwu nini. Ne u gha rre agbọn, ne uwẹ vbe ya tie isẹ lele khian, te uwẹ vbe tọ khian ni. Unu ne ọ gbe isẹ ye ọba a tọ kpẹre, u tọ mwẹ gue. Wa lahọ. Good. Wa wa sẹ ra. Good. Okay. Good. Ma, I wa la rọ. Epa dọmọ. Wẹ sẹ, ne u na do te unu ne uwẹ na, because some days ago, ya miẹn ne video vbe Facebook. Ohu na mu mwẹ. Wẹ ghẹ, the way ne u do ya kha emwi na nian. Now, ma na do understand wẹ official declaration, as in, ẹ gha guan kan. Ọ ma rhie ma ghi ma ni ivbi Ẹdo. No, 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 oghian ọba. So that is why, because before, mẹ ka rre emwa na si, ohu gha mu mwẹ. So vbe epa rre ba na vbe maybe te epa do gbe ima o. Ẹhẹn. Ọ sẹ na wẹ, okay, deghẹ ọ nọ epa rre camera, ọ do mu ẹbọ gbe ima. Deghẹ ọ nọ ma ghe egbe ne epa gbe. But last last, mo do rre na, ọ na do kha mwẹ sẹ in the sense like, na ghẹ misunderstanding wẹ, ẹ i ru ya ẹkha. So for this, I will say thank you. Ikabọ wa kpọn wẹ baba wẹ sẹ. So I think now it is clear enough. And maybe wa werriegbe sẹ ọghe Izzy Baba. Ẹhẹn, maybe for them now, then, Ma i ru the program. Ma i ru the program. Ẹhẹn. Avan na ya khian wẹ. Okay, sir. So, Baba Dene. So, emwi ne ọ rre evba, because emwi ne ọ te ima ni gha ta ghe Izzy Baba, emwi ne ọ gha ta ni ọ wẹ, because edian oghian ọba, edian oghian ọba, because emwi ne irẹn understand, ne irẹn gha ta vbe unu is that, ne ọmwa nọkpa ẹ gha tie anybody oghian ọba without a palace wa ta. Ọni emwi ne irẹn gha ta, ọ gha ghe video ni, ẹ irẹn gha ta, but maybe u ma understand ẹre. So, irẹn tobọ irẹn na, irẹn ma ye irẹn, maybe ọ gha vbe irẹn na, ọ wa wẹ egbe ya clarify ẹre to him. He will now know that emwi ne ima ru ma na, ẹ wẹ maybe mama ni ma ru. Yes, e baba, ọ khian te mu lọgbẹ. That one is a clear fact. So ma ọni, but ọ ghi ma na, ma ka gbe iran ladian nẹ, de avbe khabẹ do de ẹghẹ a do mu arrie gua totally. Then baba come decide, so iran declare official is official. So ọni ọkpa wa nọ, a ra wẹ sẹ, thank you for coming and clarify everything. Thank you, sir. I appreciate you. Emwi ọkpa ni mẹ khian rinmwian uwa re, wa ni rre Europe and UK. Vbene oko na ghẹ erhan ne ọ miẹn igho iruẹ, they were planning to go and do meet and greet vbe New York. Ọ na khama iran wẹ iran gha la New York for meet and greet. Owẹ ne iran ya rre, a khian miẹn iran ẹsẹ. So anywhere you are in Europe, and they come with their stupid whatever program ne iran mwẹ ni, make sure the program does not hold. Make sure the program does not hold. Baba, make sure. Baba, I think make sure when the program does not hold. Yes. U ma understand, Baba, u ma understand, mẹ nọ ivie ni ivie. Ọkpẹ ni mẹ ke wa vbe ta. I na wẹ, dọmọ, dọmọ sa. I na wẹ, Albert, kevbe e God, no, e God wi ma win, e God ma win na, kẹkẹ vbe yo wa e. Iran na wẹ te a jọ ọkpa. Emwa na na yi ni kpobọ ne epa ne ọ di tete. Epa, ọ nọ ni tete, ni kpobọ nẹ. Epa dele ya, epa ya gbe epa. Ah, eghian a market na. Oghian ọba a market na, oghian ọba. Vbe a ru oghian ọba ẹre, a wa gbe iran vbe ẹghẹ nẹdẹ, a yi iran, a wa, u yi, u gele gbe iran, u disgrace iran, u va iran uhunmwu, a wa gbe iran, khu iran fua vbe igue. Erriọ a ru iran, ọ bẹghe ne epa ta. So, ẹvbo ebo emwa na, de rhunmwuda ne uwa na rre ẹvbo ebo nọ. De do wa ye, ma gha zẹ gbe uwa, wa ni ivbi oghian ọba. Ọghe, a gha zẹ gbe uwa. Ugbe ugbe ma gba avbe oghian ọba ẹre, a i zẹ iran obọ. Ọ keghi danmwẹ wẹ ẹvbo ebo emwa na na, u do bẹghe emwa ghi ma iran ya support avbe oghian ọba, iran kpobọ ne iran. U danmwẹ ne epa ta, oghian ọba wa gbe iran, wa i gbe iran vanish iran ye igue rre. Erriọ a ru iran. So, Epa Ekpenede, you have something to say? Anybody vbe nọ ta? Hey, good morning, my princess, birthday girl. How are you? Easy, no we your Easy Baba. Easy Baba, u danmwehọ nẹ. U bẹghe, u wi ma mu agbọn ya khian ọba, a mu agbọn. Lare my brother. Khama ima mwa ekinu ye, de ekinu wẹ wa ye vbe Easy Baba. Tell us the part ekinu ye. Wẹ wa rhie egbe uwẹ, wẹ wa rhie egbe uwẹ ladian. Wẹ e side avbe oghian ọba wẹ wa ye o. Or e side avbe Albert wẹ ye o. A wa ekinu mudia yi. Because mẹ wẹ, mẹ wa kakabọ rẹn wẹ, emẹ ni nọ wẹ program ni ẹdọkpa ọre de fifi. Mẹ wa observe iran. So this is the time ne vbe ya de fifi. You understand? Cause iran na ne uwẹ miẹn na, a ma na gbe iran nẹ, a ma na iran soso nẹ, ẹguae khian rọn, a gha iran soso nẹ, ẹguae na do a rọn. So a mudia kẹ wẹ. Kini yẹn ye, ni ma miẹn na wa hẹn, a wa hẹn kini ọ ye. Cause avbe ni wan na ni wa guan na ni wa tuta ye live screen na ni ma rẹn ne egbe na. Ni ma die owiri iran vbe owiri iran yi. Iran is a social media, they want to claim where they know everything about the tradition. Whereas uwa do wan vbe ẹre. And let the men who know it and let them talk and let them speak. Ẹni iran wa ta na. Epa do guan nẹ, epa do guan nẹ. Emwi ọkpa nọ, emwi ọkpa nẹ, ọ Easy Baba ni gu a dislike mẹ ni. Ọ mwẹ dọkpa Esan Love na rre life ọghẹ. Ọ na guan na wẹ mu contract, ọ mwẹ contract ọkpa ni a mu nẹ that ghe ni ya tẹ, ni ya tẹ. Esan Love na wa họn mu igho ya fẹfẹ ne ọ rre otagbọn na ni. E party ni a ti, ọ na ghi gberra, ọ ghi na promote Ẹdo nẹ. Irẹn mọ bọbọ. Ọ wẹ igho a ye nuẹn ta promote vbe a ladian vbe promote igho kabọ. Ọ na wa hu irẹn mọ bọbọ. Na wa ye kha na Esan Love wa ye, ọmwa na wa ye gbe ye egbe ghe Easy Baba. Esan Loving na ma, a wa vbe ne do khian na nian. A wẹ na promote ẹre, wẹ, a wẹ egbe wẹ, a wa yẹn mwẹ obọ vbọ. Ẹdẹ wẹ, a imẹ na, ọ ma ta wẹ maybe wẹ na take Ẹdo first, wẹ Ẹdo ni, ọ na ghi gberra ọghọ vbene na promote wẹ vbe yẹn mwẹ obọ gberra ọghọ Ẹdo ni. Wẹ ye si ẹre ladian, I tama ẹre wẹ tu igho nọ, igho nọkpa, nọkpa, nọkpa. Ọ ma vbe ọni vbe ọ khin, vbe ọ ye. Ena wa ghe mẹ ni, wa ghe mẹ ni, vbe ẹdẹ na wa fi egbe. Ẹdọ mẹ gele ka bọ love Esan Loving. Ena ọ rhie egbe ladian. So anybody mwẹ nọ vbe, epa Ekpẹnẹde, you have something to say? Cause ọmwa ne ọ ma rẹn emwi ọ nọ ta. Ọ ke da mwẹ wẹ ni bun iran ma wan vbe otọ ẹgodo. Oghian Ọba, ẹ emwa na sikẹ. Ọmwa ne ọ ye unu ẹn rho nẹ, ne ọ ye unu ẹn te ta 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 toto, Oghian Ọba tie iran Easy Boy. Whether Easy Man abi Easy Boy. I wa tie the Easy Baba. Oghian Ọba tie iran ẹre. Ma, u na mwẹ erha nọkhua o ye mwẹ ye tie iran vbe owa ne u nẹ iran. Vbe a tie Oghian Ọba, vbe a hu iran ẹre. Oghian Ọba emwa na sikẹ, Oghian Ọba, a i lele Oghian Ọba wẹ ọse, a i lele iran rri evbare, a i lele iran guan. A i lele iran guan. Vbene imẹ ye na, imẹ block iran ya fẹ, ya sẹ egbe okhuo ni ne ọ mwẹ ẹmwẹ ne ọ rre Germany. Okhuo ni Oghian Ọba ne ọ kpẹ ne ọ ke rro, ẹ i ye na okhuo ni ke rro. Since last year okhuo ni ke rro, ọ ke da mwẹ wẹ ivbi Ẹdo sẹ iran ye je platform ọghẹ. Iran ye gbele gift nẹ. A i sikẹ Oghian Ọba. Princess, wẹ gha vbe vbene Nigeria ne iran guẹ gha vbe ẹbọ nia, but iran ma rẹn wẹ te iran guẹ gha vbọ. Oh, you are insulting now. You are insulting my brother. Ọkpa nọ sunu vbe ẹghẹ ni, ẹghẹ na je Ogbomoso vbe ẹghẹ ni, Ogbomoso na mu wondẹ. Ọ mwẹ ma kpa, ovbi ẹvbo ni kankan wa nọ, iran na mu aburu. Emwa ni mwẹ ẹghẹ vbe na mwẹ, iran na ta wẹ okpia la owa ghe okhuo la owa, a dẹ vbe mẹ right nọ de emwi vbe ẹki ẹvbo ni. Gelegele ghe ọ gha ye, nobody nọ la, even ma ne gia miẹn ma tuẹ. You don't have right, wẹ ya tuẹ. Wẹ tuẹ ọtunu, u gberra ẹre. Ọtiẹn vbe ke vbe egbe vbe reverse emwa ni werriegbe nẹ. Before emwa ke do a tuẹ, emwa ke do a lele ẹre khian. Amẹ wẹ vbo, amẹ wẹ nana. I agree to you. Amẹ wẹ nana, wa miẹn na, so, ọ ba wa diẹn. Greeting, a si tu gba ya fẹfẹfẹ. All those things sef, all of them sef, e dey surprise me because Oh, emwi ya ye. Kọ ye ne ogie ọ sẹ logbe. Wa beva o, wa beva o, wa sẹ logbe, wa sẹ logbe. Ogbe ma gba rrọọ, kọ ye ne ogie. Iran o, I wa miẹn uwa na, I na rẹn emwi ne uwa guan kan. Ọmwa ne uwa tie Easy nene emwi na, I ma rẹn. Vbe ọ khare, ọ wẹ na gha. Easy Baba. Rhunmwuda ẹmwẹ ne imẹ do họn vbe uwa ta na, ọ ya mwẹ ya send request rre. Imẹ wa miẹn uwẹ na, Princess. Irẹn wẹ na ghẹ gha mu Oghian Ọba, Oghian Ọba. Ọ wẹ ima mwẹ right ne ima ya mu emwa ya Oghian Ọba, wẹ TikTok, social media, wa ma agbọn ya Oghian Ọba, Oghian Ọba, a wa ma agbọn ya Oghian Ọba, Oghian Ọba. Because epa, ya send wẹ the video, ya send wẹ the video, mama. Because iye epa no need, epa no need tete na rre platform ọghẹ. Okay, ya send ẹre guẹ. No, epa no need tete na rre platform ọghẹ. So, I na nọ wẹ, ighẹ Oghian Ọba nene, epa. So, epa ma ẹghẹ ne irẹn do ya itẹ mwẹ ni, but epa dẹ gbe ladian nẹ na. Ya send wẹ video ya, ọ dẹ gbe ladian nẹ do correct ẹre ya. You know, do correct ẹre ya. Eke ne u tete ne Gabi na guan la, send ẹre gun mwẹ. I only tobọ mwẹ post ọnii ladian, rhunmwuda I gha danmwehọ ebọn vbe okpẹ. Okay. Ọghe ne uwa ghi taba ẹre na, ọnii ọ mobọ ye imẹ send request rre, rhunmwuda oka vbọ e platform na, ọ ye vbene ọ zẹdẹ a flash rre ne ọ wọ wẹ iran tie Easy Baba. Mẹ a do ghẹ irẹn wẹ emwi ne ọ kan do iran owa. Emwi eso ne imẹ do a miẹn ne ọ ma gba, although I ma la evba dẹ o, ne a na miẹn ne video na flash rre ni, vbe a ghi iran vbe FYP. Vbe iran wẹ ya tie wẹ Easy Baba, uwẹ ne ima ghẹ gha mu Oghian Ọba, Oghian Ọba. So, vbene avbe Oghian Ọba na do aro vbiẹ ẹgue, rhunmwuda erha vbe iye uẹ a tie ẹre na. Vbene iran do aro vbiẹ erha vbe iye uẹ na, vbe ne a ma na mu avbe Oghian Ọba na, Oghian Ọba vbene ima wẹ na, wẹ ma rẹn wẹ te iran khian bun yọ. Iran khian bun yọ ẹdẹdẹgbe. U miẹn ọna nian, rhunmwuda vbe ne a ma na mu iran oghian ọba ne iran khin ni, erriọ iran khian ya bun yọ. Erriọ iran khian ya bun yọ ẹdẹdẹgbe do gha rre ovbi erha uwẹ vbe iye uwẹ, erha vbe iye uwẹ ne ọ ye kia ẹre. Rhunmwuda emwi ne ọ si ẹre ne I na tie ne erha vbe iye uwẹ na, oghian ọba emwi na gheghe tie ọmwa ẹre. Ẹghẹ ye ya ta emwa since 2012, ẹ i mẹ deba Facebook ne kere social media na. A ma mu mwẹ oghian ọba dẹ. A ma tie mwẹ oghian ọba dẹ. Oghian ọba emwi na gheghe tie ọmwa ẹre. Ọ wẹ ọmwa oghian ọba ghẹ wẹ emwi oghian ọba vbene ọ muan ni, ọmwa ke ọmwa ẹre nọ. Ọ na khian oghian ọba, ọ khian oghian enikaro. Katekate ekhara ne ọ gu Ẹdo hia, ne ọ zẹ ghi ma Ẹdo rhunmwuda emwa eso ma rẹn emwi ne ẹguae khin. Katekate avbe igbọn ne a ma rhuẹ na, iran ma rẹn emwi ne ẹguae ni ọ ma ne Ẹdo na. Ma ẹguae, ẹguae ima is our identity as Edo people. U miẹn ọna nian, emwa eso vbene imẹ ru ẹre o, iyayi iran wẹ oghian ẹguae ne ọ re Ẹdo, iran rhovbiẹ, iran ma wẹ oghian ima ni vbiẹ Ẹdo hia fẹ, Ẹdo hia fẹ. Cause ẹguae ni ọ identity oghian ima ni vbiẹ Ẹdo. U miẹn ọna na nian, ne wẹ wẹ, rhunmwuda vbene uwẹ tae na nian, vbene uwẹ tae na, cause I ma rẹn wẹ, I ma rẹn wẹ, ne a na miẹn wẹ, I ma rẹn de te uwa ru, uwa wẹ tae mwẹ do emwi kemwi ne uwa ru vba. Asọkpa vbe mẹ do vba wa, mẹ kia vbe uhe. Ẹ wẹ te I vbe do vba wa, Facebook na I miẹn video ni. Ẹ uwa gha talọ vba. Wa ke evba ni kpa, wa ghi talọ mwẹ kia vbe uhe ni fo nẹ, wa na tie, "Give me gift, give me gift." Wa la wo wo, because, ma miẹn, ẹki ne a na ghi rẹn ọkhọkhọ ne khui vbe uwọnmwẹ na. Ọ mwẹ vbene imẹ ye na nian, I ma khian oghian ọba, I ma khian oghian enikaro ẹdẹ, I ma khian oghian Osanudazi dẹ. Ọkhọ ẹre na mu oghian ọba, inu ne ọ rhirhi a khin, ẹ sẹtin kan mwẹ. Rhunmwuda vbe ọ ye oghian ọba. U miẹn ọna nian, oghian ọba emwi na gheghe tie ọmwa ẹre, ọmwa khian oghian ọba ke tie oghian ọba. U miẹn ọẹn, de vbene imẹ ya, ne imẹ tama uwẹ na nian, de na gele ye nian. I tama ọkpa ba since 2012, e ke a rre social media ya nọ tama ẹmwẹ Mama Mila. Uhunmwu na nian, oseghe Ẹdo na i ye. Vbọzẹ ma na mu imẹ oghian ọba. Oghian ọba uwẹ khian, rhunmwuda avbe oghian ọba na wa do ghe, eni ọ kan egbe. Vbe a tie avbe oghian ọba, oghian ọba, ọ gha ke iran egbe, usun avbe oghian ọba eso ne ọ lẹ ye ototọ iran ni, ni lẹ hin otọ khian, ni ye iran eke, ni wa ya avbe oghian ọba na ke iran gha rre ototọ iran. Ne a rherhe bẹghe ni, avbe oghian ọba na ma rẹn, eni ọ mobọ kan egbe, vbe a tie oghian ọba, oghian ọba. U understand mwẹ na? Ẹmwẹ ne u tae ni, ghe ẹbọ ke ẹbọ hia, oya ke oya hia, ne emwa na ya ne ekhara ne ọ gu ima hia, ne ọ zẹghe ima Ẹdo, ẹguae ni ọ zẹghe ima Ẹdo. Vbene Osanobua gia miẹn enikaro, ne a gia miẹn wẹ ẹguae rre evba, ma i ghi Ẹdo, ma i ghi Ẹdo. Ọna, please, gu mwẹ mẹ nẹ. Osanobua gie emwi kemwi, ẹtin Osanobua i ka dele ne I mudia nẹ Ẹdo. Ẹtin emwi ne Ẹdo ya gbe gbegbe, vbene ẹguae na rrọọ, ma i ivbi Ẹdo. Ọnii ọ uyi vbe ọghọ ne ọ rre ima ni ivbi Ẹdo egbe, ọnii ọ zẹghe ima Ẹdo. Uhunmwu na nian, ma emwi ne ọ wẹ iran tie wẹ na i zẹ nene emwi. Do oghian ọba u khin, u rhie egbe uẹ ladian. Rhunmwuda wa ne avbe oghian ọba na, ne ọ ma gie avbe oghian ọba rẹn, wa i sẹtin bun vba ima ni ivbi ọba. A wa wa, a rhe khian dee na, vbene ọ rhirhi a ye, inu oghian ọba ne uwa rhirhi a khin, wa i sẹtin bun vba ima ni ivbi ọba, ma ni ivbi esese esi. A wa wa. A rhe rẹn wẹ ẹvbo ni bun rrie Ẹdo, ne avbe rherhe iran wa rrie Ẹdo do yin. Sokpan vbene ọ rhirhi a ye, imẹ i khama uwa na. Oghian ọba eke ne uwa sẹ, eke ne uwa rran mwẹ, wa i sẹtin bun vba ima ni ivbi ọba, ni ivbi esese esi. So, ẹ i nọ, ẹ i wẹ ne I guan yọ na, wa mobọ ya mwẹ, Princess Uwẹsi. Ọmwa ne ọ wẹ uwa gu tie emwa oghian ọba rhunmwuda vbene I ta na re nọ, oghian ọba emwi na gheghe tie ọmwa re. Ọ wa na wa miẹn vberriọ, wa rẹn wa eni ọ wa oghian ọba ni lẹ ye ototọ avbe oghian ọba na. Wa họn na nia, wa wẹ ẹse. Yes, mommy. Princess, send ẹ gun mwẹ. I miẹn eke na post ẹ. Because iran gualọ devil vbe obọ iran, iran ma ne iran ya la ẹre. They want to defend them. Defend them. Ọ ya dọmọ o, ọ ya bota. Boghian. Isẹmogbe o, avbe erha vbe iye mwẹ, ọ ya dọmọ sa, avbe ọtẹn mwẹ. Emwi, I miẹn ẹre nọ dẹ, egbe vbe wẹ mẹ, ivbi a danmwẹ the story. I na invite this man, Otete Nọgiabi. Osagie Otete Nọgiabi, egbe vbe wẹ mẹ. Wẹ, iran wẹ program iran different ne program Ẹdo. Ẹmwẹ artist iran ta, ẹmwẹ ekuare ne ima ku, iran ta vbe owa, ima ne ọ vbe si ọnii rre. Ma understand, egbe vbe wẹ mẹ vbe ya rẹn the same story, iran na do invite avbe different person. That useless guy, wa tie ne this Easy Boy, ma iran wa vbe owa. Uwẹ ti gbinna gbinna do, uwẹ ti sinmwi sinmwi do, u rhie egbe yi, wa wẹ ne u ru. Nobody na interfere iwinna ne iwinna kẹdẹrẹ, at least over 5 months nọ ke wẹ iwinna arre Ẹdo nọ wu, nobody na interfere yọ. Ọ kan kan iwinna na wẹ do a ta vbe, ọ kan da lọ social media ya fe yọ wa kpọ oghian ọba. Oghian ọba na tie ọmwa ẹre na, a ya kẹ emwa ni bun. Emwa ni bun na make na rhie egbe lẹ, ne a ya te emwi ne ọ ma khẹke. Ọtẹn mẹ, ne erha imẹ si mwẹ, ọ vbe deba iran vbe sef. Imẹ vbe lele irẹn. So, erriọ ye. So, imẹ understand ne ọ wọrọ Easy Boy. That must, kpẹlẹ de, irẹn wẹ o, ẹgui o, irẹn vbe this guy, because wa ye eni wẹ go legal. Wa vbe ka ọni, wa ye eni wẹ go legal kẹdẹrẹ a do. Eni wẹ go legal. Ẹgui o, I na wẹ ne wẹ tama wẹ. Ọ ma, my brother, ghẹ, irẹn emwi ne u ta. Ọ ghẹ, Broadcast ni I ka tọ ni long time ago ni, unu na ya da si na ya rhie ra, ẹ na ya sue ni, so ivie ẹko ne hia tie ẹre, because eni ọghẹ ni, ọni eni agbọn. Emwi nọ si ẹre ne ọ na so khian, just like vbene a vbe dọnọ ma meeting na, okay. So just like vbene ima ta sin, oghian ọba ni, the name meeting, u nọ ta na, muda nẹ. You know, zẹ vbene ima wa as in ta sin, the person of authority ni, ne ọ ya declare officially, when I mean officially, ọ ye maybe a na mu oyi, a ke a mu oyi ni, thief, thief, thief. Emwa ka tie oyi nẹ, a na mu ghe police. E police do mu a rrie court. E court do officially declare, a do mu lọgbẹ. So the same thing with oghian ọba matter. So u na wẹ emwi nọ ne avbe oghian ọba ru, which is the officially declared one. Emwi ne ọ khe emwi ne iran ru, we will call you oghian ọba. U ma understand, we will call you oghian ọba. Ẹhẹn. But e no mean say you don be official. Say you don officially stamp am. They never stamp am officially, but ẹguae na ghi stamp ẹre, your own don finish with that one. Then every tradition ghi lele khian, lele khian. So, ọghe ọzuọ ni nọ wẹ irẹn viẹ ẹkuẹ ni ne ọ zuọ khian. Because ọmwa ne ọ te ka yin, ne ọ ka yin odukhun. Ọ na wẹ rhunmwuda wẹ emwa khama irẹn wẹ ne irẹn kie rre, ọ na do zẹ mu, ọ na zẹ ye iwe. Ọnii ẹki ne ọ lọghe ivie ẹkuẹ ne ọ rrọọ ni, wẹ ne ọ na mẹ khian. Mẹ tobọ imẹ nẹ kpẹnẹde, mẹ gha ma te picture ọzuọ ni ye platform ọghe imẹ. Avbe na te rhie ikan ya bolo mwẹ enisan, ọ ikebe. Emwa ne ọ khian ghe mwẹ dẹ, I know say you no well that day. Because ọmwa ne ọ de normal, ẹ khian te mu ọzuọ ni, ọ mu picture ọghe, ọ mu ye platform, because I cannot do that. Mẹ digba gbe nẹ, u ma understand, so. Kpẹnẹde, matter ni, a question ya te nu a te answer, because ọ ma de relevant. E dey, no, no, Baba, see, I leave am, leave am, no worry, na small thing, one small thing, I go can. Ọta nọ. Yeah, leave am, leave am, no, no, relax. There's no ọta, you know. Relax, wẹ mute na, wẹ mudia nẹ, mudia nẹ. Let me round up. Ewa la rewa. So I'm just giving a reference to that. So, ọ ma kan mwẹ kan. Zẹ vbe ọmwa, okay, vbene wẹ she na nian, or maybe wẹ ma rẹn guy ni, wẹ ghẹ ki nọ do. U ma understand? And there has never been a day ne I ya kie platform mwẹ one day. I na wẹ ivie ẹkuẹ o, oghian ọba ọ khin o. Ivie ẹkuẹ o, erha I gualọ erha, erha I gualọ ijuẹ o. Ivie ẹkuẹ o, erha I khian gbe erha gbe ijuẹ o, ivie ẹkuẹ o, erha I khian gbe uẹ o. I ma ta de platform one day, one day. But because say emwa nọ kpọlọ nẹ vbe TikTok, na rẹn nẹ ye emwi nọ, as in, a wa rẹn wẹ nẹ ghe emwi ne u ru ghe emwi ne ọ ma nọ. Egbe a vbe rhie ọnọ si. So mẹ khian te rhie udi irẹn, 'cause iran mu picture ọghe imẹ ye platform ọghẹ. Kẹkẹ vbe ọghe erha mwẹ isa mwẹ, Ogidigan, ọ na miẹn view. Without a picture ọghe erha vbe ọnọ isa mwẹ, ẹ ti miẹn view, cause ọ zuọ nọ, ọ wan fi ẹwaẹn yi. So, wẹ ne ọ duẹki ne ọ do, Ẹdo wẹ, ohan mu azẹn, ọ tin vbe avan na dẹghẹ ẹse. Ne ọ vbe ni wa yan na katakata katakata na, wẹ vbene irẹn ye na nian, irẹn yan, wẹ ne ọ rrie Ẹdo na dẹghẹ ẹse. Zẹ vbe ovbi Ẹdo ne irẹn khin, ọ rrie Ẹdo. So, etalọ na vbe mẹ ye, mẹ a miẹn Europe ban igberra, I zẹ yọ ẹre. Ke monkey face ne ọ rrọọ ya, I zẹ iran ẹre, but gie a miẹn egbe vbe Ẹdo. Evba ne u khian na rẹn de wẹ maybe I mean you, I no mean you. Because Europe evba na na, a law ọ guide emwa na, and a law ghi iran, I khian ti do defile ẹre, because ọna ẹvbo mwẹ, I'm only here to work and survive there, I live here. Gie a gha rrie ẹvbo mwẹ, a law rre evba. If I do anything, police can involve, the court can involve, whatever, whatever. They go now declare, okay, I commit a crime, whatever. As evba ni nẹ, we go decide that. Then make we see who the court, you know, go decide for, and who go favor and no go favor. So, eri be ya si yan, so mẹ zẹ iran, wẹ ne iran do kini iran do. So that's just for that one. So, ọni emwi ne ọ sunu, I ma gu ẹre guan. Zẹ vbe emwa eso ne ọ ya lele, ne ọ rẹn ne egbe, you no understand? So, ọ la platform iran, like ọkpa vbe ọ na la platform ọghẹ, I wa ko miẹn ighẹ ọyẹn odukhunmwu, I ma vbe tuasẹn, erriọ ẹko ya tuorre, 'cause I no want trouble. I ma na do snap mwẹ, ra na record mwẹ gina evba ni, erriọ ẹko ya tuorre. Ọnii na wẹ, ah, amen na, ma wa rre, a wa rrie ọta sin. Why you come comot now? I na, baba na gui o, I na tabi baba, I na wẹ, baba, no vex. I come down, no fit dey platform with this kind person wey be say dey also. And I go akpa evba ni rre. U ma understand? I no bag man, I no even know where he dey before. Recently, na do get Spain, ẹ ga ni je, ma get Spain also. So, erriọ ya dee. Wa vbe kpẹlẹ vbe Europe nẹ, vbene ima jẹ ma da vbe rre. When wa ma vbe rẹn vbe Ẹdo, ma ni. Ide nẹ, gu mẹ round up, mudia nẹ, mudia nẹ, mudia nẹ, mudia nẹ, mudia nẹ. So, erriọ ya tuorre evba. I think after then, ọ na do write him, ọ wẹ vbe a gu kpa evba ni rre, dọmwa ne ọ ni gha khin. I na wẹ mẹ na nọ rre evba na nẹ, asẹ ọ gha rre evba ni, I na wẹ ma deghẹ ke nọ de social media. Mẹ khian tie iran rre evba. Because as me I dey, I know the way I take dey my day. Because I ma o, I ma to, I ma vbe ro yọ ẹ, ẹ vbe video ọkpa ni ya ro yọ ẹ. Ọ wẹ wa kie platform, even till now. Ọ gha tin post ẹ wẹ, erriọ kie platform, imẹ na ro yọ, I na rre one platform, I na mu ẹbọ gberra gbe iye, na wẹ iran gberra gbe iye, ọ mu ladian. I'll be very happy. But video ọkpa ẹrọ, but he's just insulting himself. So, levba sẹ evba, any guy na contact me, about Brother, kpẹlẹ de gu ma, I don't really understand. You know how to wẹ ọ na mu video ọkpa ladian. U na ro vbe evba vbe iye. Are you not, unu imẹ na, ghe, emwi ne ọ ya mwẹ ta is that, I ma na, ọmwa na gu mwẹ guan. Mama mudia nẹ, mama mudia nẹ, ọ mwẹ emwi ne I ta, ọ ma de nẹ, ghe, ọmwa na gu mwẹ guan. Mama mudia nẹ, mudia nẹ, ọmwa na gu mwẹ guan. You see, the dangerous part is this, eh? U na gu mwẹ guan. I ma na reply wẹ, na sẹ wẹ a, it's more dangerous than I reply you. U na gu mwẹ guan, I ma na reply wẹ, I ma tuasẹn. It's more dangerous than I reply you. So, emwa ni ma gu guan, let them just look and say, "I just keep quiet, look them." Emwi ne ọ rre ọmwa orhiọn, I forgive ọmwa. That's one thing about me. Mẹ, I forgive ọmwa. So, if you dey fuck up, dey fuck up. I no go treat your fuck up here. Na make I see you for Nigeria. Now I dey wait for, if you say I come meet for Europe here, give me your address. You are wasting your time. Post your phone number, even show me your address. I bu wẹ rre, but make I catch you for Nigeria. The way you take dey, that day we go understand am. So, eri mẹ ya dey as a day, man. I dey drop location every day. I be goody goody person. If you wan track my mama house, where I for grow, na goody goody. If you know goody goody Sawmill, just ask of me my picture. They will just show you. From goody goody Sawmill to my mama house there, it's about two, three houses there. If you wan track where my real house dey, na Okuwagbe I dey there. For Four Junction there. Just show my picture. They go show you say, "See where my real house dey." Four Junction for Okuwagbe, go inside. You go see my location there. You dey feel me so? So, I no dey hide location. I dey give location every day. Track me reach house. Because I no dey fear. But make sure say you carry three head dey come. Because wetin you go see go pass you. I no dey dread, I no dey fear. But iran na nọ, iran na nian. Tell them say they drop location, they no fit drop am. That's how you know a man wey be say dey talk. You no understand? If I need him, they know him very well. He guan, he can guan with the honey, but due to all this nonsense, ni a do social media now. And I do come here, come, offend wa hin. You no understand? You too small. You are a small boy. Na upper boy I be. Na confirm. You no understand? If I wear man like upper, but upper my boy waji. And I dey comfortable there. Na my area I be. And I love am. So, the best, Baba, mute now, I dey come now. You ask question now. You go there, they want answer, I give you. Let me finish. You know, understand? So, ni mẹ mute dey there, no wa guan. Continue, continue. I ma like ya guan agbo, I ma like ni ya guan agbo dem money. I don't like it. Awọ te guan na wẹ egbe vbe so ni ọvbe ọghẹ. I ma like ya guan. Just let me finish, then I'll let you talk. 'Cause I ma like you no ma agbo dem money. So like I was saying, any guy na bu me out there, na do we. What's soon? Ge me ni ọ gha rre evba ni. I ma, that guy na okay, hear person be say they misbehave on social media. So I ma like, I will get it, I ma mi, I will but or yogi young so. You know, okay. We dey on we yagi platform again, we yagi no. So I don't know, I will mu picture ọghe ira. Ọ na mu ẹwe rẹ this, ọ na mu ẹwe evba na gbe nonsense you. When I will, okay, my brother, ya ghe ọse wẹ, ya ghe nọ idova. U ma understand? Ọ na wẹ ẹmwata na wẹ, ọ na gele akhian. Ọ ghi sẹ evba na do miẹn wẹ okay, ghe nọ do. So that one now, is it an insult? I didn't insult anybody. So he just spoke with his eyes. Ọ ghi miẹn ọna ẹwẹ rre. So I think ẹdẹ ọvbehe, I gha ru owa. So ọmwa na do send mwẹ vbe video recording. Ọmwa na send a video recording, nene eviẹkọ na read the platform of the. So iran na, a wẹ argument evba ni, ọ na wẹ, according to wetin the guy talk o, 'cause video ni mọ miẹn, 'cause ọ sẹ na do send a request a rre evba. Ọ wẹ mẹ wẹ irẹn fi ukpẹ gie owa nọkhua, all those kind of things. And irẹn na vbe a di na ghẹ, ne ọ wẹ irẹn eviẹkọ na. So, ọ na ta wẹ ẹkpẹnẹ de ghe, ẹkpẹnẹ de ọ mu ghe ba many, many things. I say, e guy na, irẹn mwẹ a. Abi irẹn gha te mwẹ, irẹn te irẹn ghi mianmian. I no understand. So, video nọ ya rhọkpẹ fiẹ, ọ tie ogun ne erha, tie ẹbọ ne erha. Thank God say I mwẹ video ni. Ẹ na to mu video ni. Na I gele sẹ evba ni, ọ rre evba, say thank God. The video was sent on time. To God who made me, ma rre evba ni, ọ ma send the video ni the WhatsApp. I was just watching TV that, I think morning or afternoon. Ẹ gha nọ. Ẹ na ko send a request. Ọ na mu aro do khun, ọ wa gba dọmọ o. Ẹ na wẹ de nẹ, I miẹn video ọkpa, ọ ma deny. So lahọ, yo ni kpe mi, ẹ na ko wa kpe the video, ọ na danmwehọ. Ọ ghi ko danmwehọ, wa dọmọ o. Erriọ ẹko ya tuorre. Finish. Ọ na suẹn aro vbe erha, aro vbe iye evba ni. So I think that after the night, they tuorre. So from that day, ọ na ya mu picture mwẹ. Ọ ya post ẹre ye page ọghe tale nonsense ye evba ni. La wa la, ọghe tie wẹ mi, ẹ ti zẹ gie ẹtẹ mwẹ eva rhunmwuda boy na ni gha gugun aban. Jejene, jejene. Let me round up in 1 minute. Let me round up in 1 minute, jejene. Go ahead. So since then, ọ ya suẹn mu picture mwẹ. A post ẹre platform ọghe, ọ wẹ rhie wẹ igualọ iye irẹn khian, erriọ khian gbe iye irẹn wa o, ọ wẹ erriọ khian gbe iye irẹn wa ghẹ, I wẹ igualọ iye irẹn khian, erriọ khian gbe iye irẹn wa. You know, erriọ igualọ irẹn, igualọ owa irẹn khian, erriọ iwe khian gbe irẹn wa, erriọ whatever, whatever. So, video ni, ọ, eke na ta, mẹ ma ye miẹn, ọmwa ne ọ gha ta ẹmwẹ ni, ọ na wẹ, iran gualọ owa erha, ọ gbe iye. Ọmwa ni, ọ khian i wẹ, ọ na mu picture ọghe ọmwa, ọ na mu ẹn gue eke ne ọmwa ni na ta. And of which that person, mẹ ọmwa nọ khin. Ọ khian i ta wẹ imẹ, ọ ho ọ ta, and the voice of ọmwa ni agbọn ya rẹn. Mo ta, na, Mercy, my brother, me you no dey explain na, na this picture you dey explain, Baba. Ọ na mo ta ni. Abeg, why you no egbota ni nia? Oghian Ọba khian do explain na. So there's no problem. I think that one, it explains everything. So my brother, so that's where the whole nonsense starts from. Mo ta, iwẹ okhuo khian gbe, iwẹ ta gualọ owa iye na gbe iye. A gbe iye wa. Ogun Ọba gbe iye, iye ivie kue, uwa mẹ ma understand wa gbe so, uwa mu ha. A ti si agbada unu guan. Na wa o. O, ne I miẹn eke na tuorre, wa gui, wa gui, wa la mudia nẹ ye. Kọ. La rhunmwuda I ka gue boy na, I ma dọ wọ wẹ izi nene emwi. Rhunmwuda ẹmwẹ eso ne I họn wẹ ọ gha ta ne ọ do ya kan vbene a ya mu oghian Ọba rẹn. Emwi ọkpa ni ma i je ya ta ba rhunmwuda te I ru emwi wa miẹn ehọrihọri ya guọ na. Izi nene emwi a vbe iran wẹ iran tie ruẹ. La wo wo, ma miẹn, I gha khama ruẹ ban, I na wẹ emwi ne ọ ya mwẹ tie ne erha vbe iye ruẹ, oya hia fẹ ne avbe oghian Ọba na. Ne uwẹ wẹ ne iran ghẹ gha tie iran oghian Ọba, rhunmwuda vbene I ka ta ba oghian Ọba, emwi ne a gheghe mu ọmwa re. Ọmwa khian oghian Ọba ke mu oghian Ọba. Ẹhẹn, de ye rriọ, uwẹ a miẹn wẹ ima na na ni rre emwa na, a mu ima oghian Ọba ne ọ kpẹre. A i gheghe mu ọmwa oghian Ọba. So, avbe oya ni ya fẹ, ọ ya mwẹ tie ẹre gie erha vbe iye ruẹ, rhunmwuda ọmọ na ma ikoko ẹse vbe uwa, I ya yi igho ukhun. Levba sẹ evba ni na wẹ vbe na, ọ ma i kẹ mwẹ ya zẹgiẹ te nọ kẹre. Oghọ rẹrẹ. Ne iran ba ẹguae, ẹ oya ni ọkpa guan kan, oghọ rẹrẹ na, ne ọ ya mwẹ ya khama Osanobua ne ogie, ọkọ dudu Osagba ye nikaro, ne a do miẹn wẹ rhunmwuda agbọn social media ghi ye na, oghe ọ la sẹ vbe social media. Uda mwẹ ọmwẹ na na, oghe ni na vbe a rre obọ ọkpa vba. Vbene ẹguae ni na rre evba ma i Ẹdo, vbene I ka khama wẹ ban, ẹguae zẹghe ma Ẹdo. Ọ identity ma ni ivbi Ẹdo. Osanobua ne ogie nikaro ghẹ gie emwi dan ke emwi dan sunu obọ, ọnii rhie ma wẹ ima ghi ivbi Ẹdo vberriọ nini. Vbe a ru oghe ne avbe oghian ọba na ba ẹguae ne Ẹdo, ẹ ọghe oya ni ọkpa rhunmwuda ni na ru emwi na, ehọrhi họrhi, ne I miẹn eke na ku vbe rhie ẹghẹ ne emwa vbe ya agbọn. Ọ ya vbe ya tọ ọghe oya ni ọkpa vbe ọban, u na tie Mọtẹsọ, u na tie. U miẹn ọnrẹn na nian, oghọ rẹrẹ ne iran ba ẹguae, Osanobua gia miẹn wẹ emwi dan ke emwi dan. Rhunmwuda agbọn ebo, agbọn social media a ghi ye na, ẹ i wẹ ne I lẹ emwa khama wẹ ma, avbe asasa vbe unu ne ọ mu egui. Easy Baba, ma vbe, mommy, come, mommy, lie. Ma vbe ni ye vbe taba, eh? Irẹn wẹ ne irẹn dia ẹnu wẹ, mẹ dia ẹnu ẹ. Uhunmwu dan wẹ wa khin Easy Baba, uhunmwu dan ne ọ wa gba bẹ wẹ wa khin. Na ke sinmwi oseghe do, mẹ ma miẹn eke ọgbọn wẹ na ladian do na do sinmwi oseghe do. Wa i wa wẹ, avbe okhavbe ni rre do, ni rre network. U do a nẹ iran otọ zuọ vbene u ye, vbene uwẹ wa ye bu ua ni, u na ye dua. Mẹ ma miẹn eke uwẹ na do mu ẹbọ gbe oghian ọba dẹ, ne u na do guan wẹ, avbe oghian ọba na ne iran ru ma. Sokpan u do a sinmwi oseghe wẹ, na i tie iran oghian ọba. Mẹ ma rẹn ẹdẹ ọkpa vbe usun iran wẹ khin. Rhunmwuda wẹ ẹdẹ ma obọ wẹ ma wẹ. Wa emwi ọkpa ni a tama wẹ mọ ivie mọ guan, ivie ne ivie ọ guan, isa mẹ ne u ye unu ya guan. Na wa bera wa bi yu avbe agbọn ne u gbe o. Emwi ọkpa ni a tama wẹ ne Easy Baba. Avbe okhavbe ni, u stop from today, idẹgbe vbe iran vbe a die odukhunmwu, ne u do a nẹ iran to ya. Wẹ gi ibiẹka do a ye oya ni vbiẹ rẹ. And iran ma na stop ya vbe platform wẹ, rhunmwuda erha ẹmwẹ ita ka ta nẹ wẹ, ne hia seize vbe social media. Ọtọ zuọ ne u do a nẹ iran ni. Ne u na wẹ na i tie, imẹ da Albert tọ tin yu ẹ nọ. Ena khian tie Albert re. Da khian tie ovbi erha vbe yu ẹ ne u gbe ẹre vbe agbọn Easy Baba. Na wa bera wa bi yu a. Ne u do ya viẹn, u do viẹn vbe ne iran do, avbe okhavbe ọba ni rẹn egbe. Ne u do a ye oya ni, u do a nẹ iran otọ zuọ. Rhunmwuda wẹ ghi rẹn vbe network, iran rẹn vbene u ta sẹ. Wẹ i nẹ iran kọnni kọnni question nẹ. Iran do, iran khe ne iran na sa wẹ, ibiẹka do a feel ukpẹ gi iran, lare a wa bẹ yua, u wẹ gbe vbe agbọn. Wẹ si yan oseghe do. Lare, Easy Baba, wẹ winna. E TikTok wẹ khian na do meet up ya. Ne u gbe vbe agbọn. Wa iviẹn ya die odukhunmwu, wa iviẹn avbe chief ya die odukhunmwu, avbe owemwi ni rre Ẹdo. U do a tie power tap. Send gift, send gift, e gift ọgbọ huan, wẹ winna la ruẹ. A wẹ te ovbi yu ọkpa da, ọ da fian wu na. Ogun ọgbua. Wẹ, ya dẹgbe miẹn, u na dẹgbe mu avbe okhavbe ọba ni a die platform wẹ. Ku wẹ kọmọ okhavbe ọba ne ọ dẹgbe la platform yi, oya wa ya lu wa ya wa ohu avbe agbọn, ivba bọla wẹ gbe a. Ni do ye uwa go. Rhunmwuda wẹ tuẹn igbe, ne ọ khian do a mu okhavbe ọba ye platform, wẹ do a nẹ iran emwi ne ọ ka ẹguae, ne u gbe vbe agbọn. Oseghe a wẹ na sinmwi, wẹ sinmwi oseghe. Wẹ ladian, u na do mu ẹbọ gba Albert, rhunmwuda vbene ọ ya rro. U khin ta wẹ na ghẹ tie iran oghian ọba. Ẹ, ọ vba tie Albert re, ovbi evba vbe iyuẹ, ọtẹn iyuẹ. Ra te uwẹ vbe gba Albert onisan, ra te ọ gbe uwẹ onisan, uwẹ ohu avbe agbọn. Ra nene sẹki vbe mu igho ne uwẹ nẹ ne u gbe vbe agbọn. Gha uwẹ ko la wa Easy Baba, rhunmwuda uwẹ na do tua gbe ohanmwẹ, ohanmwẹ ne ọ wa gbe uwẹ na. Ohanmwẹ uwẹ, ohanmwẹ emianmwẹ ne ọ gbe uwẹ na. Wa vbe la wa, u ma vbe la wa. U ma na vbe la wa. Ẹyẹn a lọgbe, ẹyẹn a lẹ nọ. A wa bẹrẹ, a wa bi yua rhunmwuda. Ọ wa viọ avbe ikpia ọba, de avbe ikpia ọba Osanobua ne evba vbe ghẹ vbiẹ. Mẹ ma emwi ne iran do a gualọ ye wa tota ye dede TikTok ọghẹ gẹgẹgẹ. A gha tie, udi gbeni, udi zọbu, udi zẹbu. E TikTok ẹ uwa ne ọ kha mwẹ na do a te ẹmwẹ gua. Iran ya ni vbe na, ne na vbe obọ hia ne uwa la Easy Baba platform ọghẹ. Wa sẹtin feel emwi, ne uwa feel ekhue hin ẹfẹn. Ne ogun ọba gbele hia, iran ya ni ro. Ne uwa i na do la e platform Easy Baba, wa gha ru gẹgẹgẹ, wa gha te history ne uwa ma rẹn. Imẹ ne ọ wa ta. Lare Easy Baba. Nene platform wẹ ni na dọlẹ do ni nọ ra na ya zagha. Rhunmwuda ya ghẹ, Osabuyi ne ọ le Morocco kẹkẹ vbe iye Osabuyi vbe ẹdẹrọ. U interview na, u interview na, u si ẹzọ nẹ, u sẹ ẹzọ yẹn wẹ kpo. De emwa ni mẹ vbe blame, emwa ni vbe do a tota nene platform wẹ gẹgẹgẹ ne u ho vbe agbọn. Na wa bẹ uwa, wẹ miẹn ne gbe uwẹ fo. Wẹ miẹn ne gbe uwẹ fo nẹ. A wẹ ikhuo ne ọ biẹlẹ ne wẹ wẹ bo, a wẹ ọ si gbe. Wẹ miẹn ne gbe uwẹ fo nẹ. Na wa bẹ uwa vbe agbọn. Wẹ si mwẹ osẹghẹ do dẹ. U ma si mwẹ osẹghẹ do, u wa ladian, wẹ na tie ọmwa ọkpa oghian ọba, ọmwa ọkpa mwẹ right ne ọ ya tie ọmwa oghian ọba. La vbe oghian ọba wẹ khin, imẹ ne ọ wẹ ọta, I ma tie oghian ọba nian. Oghian ọba wẹ khin. Imẹ ne ọ wẹ ọta. Ọta imẹ wẹ ne u do answer. U do khuẹn eni ẹmwẹ na wa bẹ uwa. Ovbi uhunmwu dan ne ọ ma ma, ovbi emwi khọ. Na wa bẹ uwa vbe agbọn ye kọnkọn, I na kọn gbọn, I na kọn yọn ghẹ. I na vbe tie ọghọ, vbe tie ọghọ na nẹ. Igho wẹ do gualọ TikTok ni igho gbe wẹ winna. Ẹ ti wa ya ye obọ ru. Ne u na do a tie power tap ya gift, ya gift, ya gift. Ne u gbe ẹre vbe agbọn. Ogun ọba gbe uwẹ a. Ya tie avbe ọkhan mwẹ ni eso, ya tie avbe epa ni eso, ne iran dẹgbe la platform wẹ rhunmwuda u gha fi ẹmwẹ wẹ vbe iran. Wẹ ne iran otọ zuọ nẹ. Iran ghi rẹn vbe network ọ wa ye uhunmwu. Iran ghi rẹn emwi ne uwẹ ta, iran do a te emwi ọvbehe. U do ye iran ya khian Osanobua ne evba mwẹ nẹ Osanobua. A do vbe khian, do vbe khian ibiẹka vbe do a mu vbe ovbi vbe social media. La vbe zi baba wa bẹ ye uwẹ wa. Wẹ a wẹ platform wẹ, wẹ sẹtin guan ne uwẹ guan oghian ọba na guan ne uwẹ mu ogun gbe iran, ne uwẹ a emphasize yọ wẹ, ọmwa ne ọ ghi fi ukpẹ gie Ẹdo. Ne u na do a viọ ọkha vbe ne iran do a ta, ne iran do a ta lẹ, ne iran do a ta lẹ vbe u do a nẹ iran otọ zuọ. Ẹ na wa bẹrẹ wa bi yo, a wẹ vbe uwẹ ra. Epa Odudu ọ mwẹ respect, tẹtẹtẹlẹ wa de nọ. Ko bẹrẹ Epa Odudu ya la platform wẹ, ya ghi biẹka ghi rre ovbi oghian khian. Uwẹ gbe wa ra, uwẹ Epa Odudu ọ to gbuẹ. Ẹ wọ vbe ya tie Epa Odudu. Ne I tama ẹre ne I la platform wẹ. Rhunmwuda wẹ ẹdẹ ọmwa agbọn. U ye iran make igho, iran ma understand. A wa bẹrẹ a wa bi yo avbe agbọn, evba bọ fi ẹkhun lele uwẹ. Ovbi uhunmwu dan ne ọ ma ma. Wẹ wa viọ egbe, u viọ isan, u viọ ehia, u viọ ehia ye odukhunmwu vba ni. Ne ọ zẹ igbo a zẹ igbo vbe platform wẹ, ne ọ zẹ isan a zẹ isan, ne ọ zẹ eka a zẹ eka vbe evba ni. Uwẹ, u do viọ avbe ọkhan ne ọ ba ye odukhunmwu, uwẹ, u do a nẹ iran ta ne ọ kẹ mwẹ guẹ. Lare, ogun ogbe uwẹ a. Wẹ mẹ gho ẹguẹ khin. Ne u na do a viọ avbe chief ye platform wẹ, wẹ ne iran do a ta lẹ emwi ne ọ kẹ mwẹ guẹ. Ọ gbe ọhun abe na tu de vẹ wọ Osanobua vbe agbọn. Mẹ gua gọn ẹre, I gua gọn ẹre, I dẹdẹ kọn na, vbene ọ wa ye vbe a ta. A wa bẹrẹ a wa bi yo, ovbi uhunmwu dan ne ọ ma ma. Ẹne platform wẹ, Donezi ne oghian ọba ne ọ sunu ne support Obaseki. Ẹ platform wa na miẹn ọẹn. Ne u gbe ẹre vbe agbọn. Emwa ne uwẹ viọ nene platform na, emwa ni vbe odukhunmwu vba ni. Ivbi Ẹdo bun vba nian. Ivbi Igbo, ivbi Esan, ivbi Azekazudu, ọ vuọn evba ni. Wẹ sọ ovbi Ẹdo wẹ khin. Uwẹ gbe ẹre vbe agbọn ezi baba, ogun ọba gbe ua. Uwẹ ko lukiẹ. Ẹdẹgbe mu avbe ọkhan vbe ọba die platform wẹ ne u do a ye ye iran ni ibiẹka do a fi ukpẹ gie iran na, a wa bẹ ye ua vbe agbọn. Uhunmwu dan ne ọ ma ma, wa gbe ẹre vbe agbọn. Emwa ne ọ na do gualọ igho. U winna. Ebe ọ do tie power tap, send me gift. Ne emwa ni send wẹ gift, ku wẹ ke emwa ni send wẹ gift. I vba bu uwu vbe be mẹ ọ la wẹ gbe uwa sunu. Ma bẹ ke u na do sunu se ghẹ do dẹ. Do a nẹ iran otọ zuọ ne u gbe ẹre vbe agbọn. Irẹn wẹ Star Hope, wa tọ ikere ni. Mẹ ya ghe the live video, eko wa mu ẹre dọn nẹ, mẹ te eri yẹn vbe owa. Ivie wa tie oghian ọba, I gheghe mu oghian ọba. Ebo na wa te dọn nẹ. Obaseki ya tie Ẹdo ya tọ kpẹre. I gheghe mu oghian ọba ne uwa gbe ẹre vbe agbọn. Ẹghẹ ezi baba, ogun ọba do gbuẹ. Obi mẹ, uwẹ do vbiẹ ọguẹ fo. Ivbabọ khian la wẹ gbe, any chief dia dẹgbe mẹ platform, ya wa useless iran. Do tile. A wa bẹrẹ a wa bi yo, avbe ovbi uhunmwu dan ne ọ ma ma. Uwa gbe o. Wa ku avbe egbe uwa ladian kpọkpa. Mẹ bẹ ko na do si mwẹ osẹe ghẹ do dẹ. To a nẹ iran otọ zuọ ne u gbe ẹre vbe agbọn, a wa bẹrẹ a wa bi yo a. Mẹ rhie ebuẹ ni wa vbe zua, mẹ tete wa ivbi iran ni koko a rre vbe ẹdẹ iran wa viọ ladian, ọ ya vbe a engage with iran, mẹ te wa vbe wa, ena khian wu, anytime ọ khian ya ladian vbe live, ọ khian ya ne iran ota dan ni, a ya gbẹn rubbish ye platform, iran make iran block iran. Ohun da ebuẹ ni wa fi, mẹ yọ. Ebuẹ na na, ebuẹ na, iwere gbere. Mommy, the funniest thing. Oh, wa ma ma ka ma ba mi. Ivie. Ivie mu ti ivbi Igbo, ọ viọ ye odukhunmwu vba ni, iran gha zẹlẹ Igbo, zẹlẹ Isan, zẹlẹ ekada, ah, no, no, I dey vex. Uwẹ emwi ne ọ khin, E boy na, u wẹ sinmwi ọse ghẹ do a, u promote, u wẹ te history ọghẹ do a. Nana I miẹn, u tota vbe egberra, egberra mwẹ ekiavbo ni wi miẹn vbe Facebook nọ rrọọ. Wa wẹ emwi ọ vbe egberra emwi ne ọ kan ẹguae, ọ kan wẹ kan ẹguae. Wẹ sinmwi ọse ghẹ do a. Enu na do a nẹ iran ta ne ọ wegbe, ẹ gia dọlegbe a ye oya na vbe ne iwan ni rre evba. Rhunmwuda ne ọ wan mẹ tobọ imẹ vbe khin. Uhunmwu na nian, ẹ i zi nene emwi ne iran wẹ iran tie wẹ na. I gha werriegbe miẹn ọẹn, u werriegbe viọ emwa ke emwa la evba do a nẹ iran emwi ne ọ kan ẹguae. U sinmwi ọse ghẹ do, u ọmwa nọ te history Ẹdo. Vbe ọ ghi kan wẹ kan ẹguae? Ọ wa viọ Ẹdo do a nẹ iran emwi ne ọ kan ẹguae, emwi ne ọ kan ẹguae gbuọ huan. Ọ gbuọ huan, Ize Baba, ẹguae gbuọ. Lare, vbene avbe oghian ọba ye na hia kpọ sẹ na, dẹdẹ ne uwa do guan kan ẹdẹ. Dẹdẹ ne uwa do gu iran guan dẹ. Mama, wa gui owa o. La, ọ ni ka la, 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 wẹ te uwẹ i vbe do mu ẹbọ gbe iran. Rhunmwuda wẹ, ẹbọ a ya gbe oghian ọba. Wẹ wọ ni ẹdẹ a, vbene ima eso vbe zẹdẹ avbe wẹ vbe emwa na na. Wẹ wẹ ẹdẹ a ni winna ẹguae, ẹmwẹ ẹguae gbe ọhuan. Izi Baba ya wẹ iran te wẹ ni kemwi ne ọ ghi ye ni wẹ. Ọmwa kọmwa ne ọ rhirhi ye eke ne I na ne iran tie Izi Baba, ẹmwẹ ẹguae gbe ọhuan. U ye uhunmwu ẹdẹ ẹmwẹ ẹguae vbe agbọn. A wẹ na do legbe uwẹ do a je oya na, avbe ni wan hia fẹ ne Ọ khin ne ọ tọkọ rẹ dẹrọ ne iran na mu ẹmwẹ ẹguae Facebook. Evbi ọmwẹ, evbi iye irẹn ghi vbe wẹ emwi irẹn, evbi vbe ọ sunu, vbene I na gu ogun ọba khian gbe Izi Baba, ogun ọba wa ne otọ do khian gbe. Ẹmwẹ ẹguae wẹ a do ya gualọ, ẹmwẹ ne otọ do khian gbe wẹ. Ẹ wẹ a do ya gualọ. Rhunmwuda ẹmwẹ ẹguae wa khian do ya gualọ popularity. U ma rhie unu ẹre kẹdẹ na kpa, uhunmwu wa ma vbe obọ mwẹ. I no see any rest when you open a gate, wọ khian ya gualọ matrimonial. Tẹ ẹmwẹ, tẹ ẹmwẹ vbe platform wẹ. Uwa gbe ọmwa gbọn. Uwa si vbe osẹghẹ do, wa viọ avbe igbọn ne ọ ma ru ẹku ye evba isẹfi. Apart from avbe epa na ne uwa viọ ye evba, wẹ sẹ nẹ nọ nọ ne iran ta. Avbe ni wan na, ne uwẹ viọ la evba do wẹ ne u ya gualọ gift e TikTok. Wẹ dẹdẹ sẹ nẹ nọ te ne iran ta. Vbe ọ kan wẹ kan guẹ, wẹ sẹtin wẹ vbe vbe social media. Ẹmwẹ ẹguae wẹ a do ya gualọ gift. U ruẹ ẹwaẹn, ruẹ ẹwaẹn. Cause de te imẹ ghẹghẹ emwi agbọn wẹ uwa. Vbọzẹ ne imẹ ma na la evba? Mẹ ma la evba dẹ, mẹ ma vbe click ẹdẹ. A wa bẹrẹ wa bi ye wa. Epa Odudu vbene wa rẹn ne ẹgbẹsẹ, vbene Epa Odudu wa rẹn ne ẹgbẹsẹ, agbọn ya respect ẹre. Wa i wa mu platform Epa Odudu ma ghẹ tu yi ekhun igho. Ne u gbe ọmwa gbe Izi Baba, ne u Epa Odudu to gbe uwẹ. Ya tie Epa. Ya tie Epa ne platform wẹ. Epa ne platform wẹ, ya fi obọ viọ, iso ne do ya. Iso ne do ya. Avbe ọkare ne ọ do a te mwẹ gualọ social media, I do so ladian. Kakabọ, erriọ iyayi, ọ ma na ru ẹwaẹn, imẹ i khama uwẹ na kẹdẹ nẹ na kpa rẹn. La wowo rhie unu wẹ hiẹn mwẹ guae unu ẹn ne ọ ma ma ni. Rhie hiẹn guae rre rhunmwuda wa na, ọ si nene emwi hia na. Ibibi eso ne ọ do a rhunmwuda ọ ma vbene uwẹ ye na nian. Ne uwa do a ke gbe uwa ba Ẹdo na, wa si ẹe ne avbe oghian ọba na na do a miẹn egbe iran fo. Rhunmwuda wẹ ọta ne ọ gha ka ku uwa ne u ladian. Ẹmwẹ obi, vbe uwa do kha uwa mwẹ unu gbe agbọn eso, I ma rẹn emwi ne uwa yọ ni ya kha, kẹkẹ vbe nene igho rre, uwu vbe miẹn mwẹ. Ne uwa eso wa gualọ vbe emwa na na. Ne obọ ma gie ya ru vbe agbọn, ọ i re ọ do rre platform iwa wẹ iran do ta ẹmwẹ guae. Osẹghẹ do wa gele sinmwi a i ta ẹmwẹ do wa uwa, vbọzẹ ne imẹ ma na rhunmwuda ekeke na na wu i ta ẹmwẹ do, ọ ghe si ẹre nọ. Ẹmwẹ ebo ne imẹ ghẹ la evba. Ẹmwẹ. Uhunmwu na. Ma vbe Flavito, Flavito gha wẹ la video vbe nodẹ, ẹmwẹ ne ọ gha ta gha la mwẹ họ. I went there, I was commenting. I commented. Ọmwa ne ọ ghi te emwi ne ọ kan ghẹ guẹ ne ọ ma nẹ, I will be on your platform. Ọkhọ ni ma vbe wẹ ne u do ka ro vbiẹ vbe nẹ. I don't care. But the platform wẹ Izi Baba, wẹ miẹn ovbi Ẹdo ne ọ si vbe osẹghẹ do nọ la platform wẹ nọ, ne u gbe ọmwa agbọn. Mẹ ma la evba dẹ o. Imẹ a wa miẹn ghe ọ flash rre rhunmwuda I ma rẹn emwi ne iran wẹ iran ru vba. Imẹ i khama uwẹ na, ẹmwẹ vbene I miẹn obọ ni sẹ, imẹ gha gua, eke ne a na gele i wu eta ẹmwẹ do, ọ ghe si esi. A dobọ wẹ, wa ghe te ima wa miẹn obọ ya rre evba ni, vbene ọ khẹke ne ọ ye ẹmwẹ ma vbe zẹdẹ avbe la evba, vbọzẹ ne imẹ ma na la evba dẹ. De emwi agbọn uwa gele ru vba. La wowo, zaghe ne iwan na bọ, e werriegbe viọ iran la evba. U ma he sẹ, uhunmwu na nian, u ma he sẹ ne ọ nẹ iran ta. Ọta mwẹ ọta, ọta ẹguae, vbe ọ kan wẹ kan ẹguae, wẹ si mwẹ osẹghe, wẹ ne ọ ghi ọba na ẹsẹ, wẹ zẹdia vbe ladian wẹ, ne a dobọ wẹ te u ma vbe tie ẹbọ nian, rhunmwuda wẹ ẹbọ a ya gbe oghian ọba. So, ne uwẹ wẹ a, emwi na na na, ọ do bun gbe nẹ. U do si mwẹ osẹghe do. A wẹ u do mu enu wẹ de ni a do a te mwẹ ẹguae. Ọ mọ vbe ẹguae ne u gbe ọvba agbọn ezi baba. Ẹn, ọ do gha nẹ iran, ọta ne ọ dinmwi iran, dobọ mẹ wẹ ima la vbe abọ te miẹn vbe FYP. Emwi ne I wan ni ma rẹn, I wẹ ne I gbe ọna ma uwa, avbe ne I wan rẹn, with all due respect, avbe erha mwẹ. Enigie, ni rre ẹvbo, ni rre Ẹdo, wa la wowo. Erha mwẹ Isa ka wọn nu, ọ ka tama uwa, ọ ka ya gbe ima uwa. Ne uwa kpẹre social media vbe ẹgbẹe mwẹ ne uwa ru na, ọ si ẹre na na khuẹ. Ẹ vbe tie ẹghẹ okpia na ghẹ, vbe iran tie okpia na yi. Izobo gbada. A na kpe ba khuẹ. Rhunmwuda emwi ne ọ do a do vbe social media. Wa la wowo, ẹguae na ta, ẹguae na ta, a na ta vbe ẹguae. Social media na ta vbe ẹguae. Social media na ta vbe ẹguae. Wa stop ẹ. Ekene video na flash ne gbẹn so. O du emwi eso rọ, ne ọ nẹ iran re. Ẹdẹdẹ emwi ne ọ gba, emwi ne ọ gba. Uwẹ ghi ọ ne uwẹ rẹn ọdun ẹguae. Ne u na ya nẹ iran ọta ne ọ wẹ egbe eso. Uhunmwu na nian, dobọ miẹn ima live adẹ because I do ghẹ wẹ emwi ne uwa ru ma gba. Ẹmwata ma wẹ na tae. Ẹ werriegbe danmwẹ ighe, uhunmwu na, rhunmwuda ma na ma vbiẹ ma mumu. U ma do ta emwi ne ọ ka, rhunmwuda wẹ emwi ne uwẹ do werriegbe ru, emwi ne uwẹ ru na nian. Uwẹ ọ ne uwẹ werriegbe do rhie obọ ya vbe oghian ọba na otọ. Ne iran ghi ya bun yọ, bun yọ, werriegbe do a ba erha avbe iye uẹ oghe. Wẹ ọghe ọrẹrẹ a? Apart from oya ne ọ rrọọ. Ne avbe oghian ọba na wa ya ne erha iran ẹdẹdẹ gbe ọghe ọrẹrẹ ni vbo, wẹ ọ ni ghe. Wẹ ọ ni ghe. Rhunmwuda agbọn na dia ghi ye vbe emwa na na, I ka ta ban ẹmwẹ oghe na ọ ghi la sẹ vbe ẹghẹ social media na. Ne ọ wa ya kan oghe ne iran ba erha avbe iye uẹ ẹdẹdẹ gbe ni. Ọ wa wẹ iran zi nene emwi. Ọkhaẹmwẹ, mẹ ma wẹ ma na, mẹ ka vbe uwẹ mu uwẹ tota. A nọ wẹ wẹ vbe ọ si ẹre ne iye uẹ na i gu erha. Nene iro gu erha de yu, uwẹ ma rẹn te uwẹ rrọọ ni. What rubbish. Emwi ne ọ vbe uwẹ gua, ne uwa do mu ladian social media. Ọba fi ukhu rẹ ne uwa, ẹ tọ wẹ ne uwa ya gu iran dọlọ ẹdọ yi. Ẹ o mudia nẹ o, emwi ya te vbe ta. Social media. Wa emwi ya te vbe, Ivie la mudia nẹ, emwi ya te vbe ta vbe social media. Ah, ọ wa guan fo. A vbe to, emwi hia na miẹn, a khian wa do a ta vbe social media. Wa miẹn vbe ivbi ẹvbo vbe do vberriọ, a i ma ke emwa ni ya yin ẹvbo iran. Ne uwa ya mu oghian ne ọmwa gbe otọ, ne avbe igbo na ma rhuẹ na, ne ima vbe wẹ ne ima ne do ya rhie otọ, iran do miẹn egbe iran fo sẹlẹgẹ. Ha? A ma na wa gbe ẹmwẹ ọfo, ya tọ duẹn ẹmwẹ. Ivbi ẹvbo vbe ne uwẹ ta ma ni, rhunmwuda social media na otu wan gbọ emwa danmwẹ uwẹ. Wẹ miẹn emwi iran wa do a tọ ghe iran fo vberriọ ni nian. Agbọn eso ne iran do miẹn wẹ oghe uwa ta. Wa ma rẹn nene emwi rhọkpa o, rhunmwuda wẹ ne iran ta ne ọ ma gba ni nẹ, ne a do kha wẹ iran ma i ghi miẹn wan nẹ rhie yọ, te iran gha ghi gualọ ẹmwẹ ne iran ta. Wa la wowo, wa ghẹ mu ne ọmwa gbe otọ ẹre. Cause wa na si okuo avbe oghian ọba na, ne ọ la avbe oghian ọba na egbe na. Wa oghian ọba u rhie egbe uẹ ladian, wa i sẹtin bun vba ima ni ivbi ọba. Wa i ya mu ne ọmwa gbe otọ. Ọ ladian, vbe nene uzama ni yan. I wa, nọ wa vbe ne ladian, ẹghẹ nẹdẹ, vbene ọ ghi ye na, erriọ a ghi ya wẹ, ọ kha vbe vbene ọ na yẹn kha khin, yẹn ọ kha vbe ọna, yẹn ye na vbe ovan vbe ẹguae, vbe a tie na na yi. E social media, ọ wa na do a due na, avbe nọ wan ẹn. Wa do a to. Izi baba, okhuo ba gbe uwẹ. Uhunmwu avbe ni wẹ, avbe chief na ne uwẹ viọ, a die social media na. Ne iran do a to ho. Uhunmwu iran vbe to gbe uwẹ. Mẹ a tie ya because ne ọ ma rẹn vbọ ne imẹ ye miẹn social media platform wẹ, imẹ a viọ obọ khiẹ họ. Ne imẹ ya tama Ẹdo wẹ ne iran tie iran la owa because enough is enough. Oghian Ọba vuọn erha vuiri. Avbe ọre ne uwa do a ta. Ọre eso ne uwa do a ta emwi ne ọ gba. Oghian Ọba vuọn erha vuiri. Ọnii iran khian werriegbe do la, do ya miẹn egbe iran fo do a iba egbe iran oghe vbene iran wa duẹ. Irhovbi, ijoja nẹ, ẹ i iran vbe uhunmwu iran. Kemwikemwi ne iran mwẹ hia fẹ. Ivie la unu rẹn vbe uwu iran ne ovbi mwẹ ne ọ ba tie iran. Iran ma họn gun mwẹ. Iran ma na họn gun mwẹ. Oya ni ne iran gualọ. Cause wa i te do a rrie ozan gie ẹvbo. Ku eta ne u ku. Avbe emwi ne u ru, ma ya ru ẹmwẹ ọnrẹn, ẹko si ma yẹn. Ohan u khin ọnrẹn ne ọ khuọkhua. Ẹ gie ovbi ọkhan ọkpa ne ọ ma rẹn ne egbe ne ọ la lu vbe ẹvbo ebo ni vbe abọ la egbe. Ne ọ do gha gualọ igho TikTok. Ne ọ do ya wẹ do a dẹ, ne ọ do ya wẹ do a khu igho ni biẹ ka do a khu igho ba duẹ baba. La wo wo baba, ghẹ ghi te wẹ yọ platform. Rhunmwuda wẹ a wa tota, wẹ wa te wẹ gẹgẹgẹ, wẹ wa tota, a do a nọ wẹ. Avbe ota ne ohan ye Izzy baba ne erha ẹre, ọ do a nọ wẹ ota. Emwi ne ọ gba baba. La wo wo baba, la with all due respect. La wo wo baba, wa ghe ta la wo ni ba ni. Wa lahọ. Wẹ ne invite wẹ ukpa ni. First time wa invite wẹ, u te nu ukpa ba vbe. Ẹ dẹdẹ gbe. Wa miẹn ọna social media na, otu wọn agbọn na. Vbene ọ ya kun, ọ i wa zẹkpẹ, ọ nọ wa vbe uwẹ gua, irẹn ghi nọ wa ẹre. And emwi ne ọ gba, ma ni vbiẹ Ẹdo ni vbe si, ma mu ohu yọ, ẹko khẹ ma yọ. Emwi ne ọ gba baba. We have been following you, you have your own great platform. Ne u na si emwi oseghe Ẹdo. Ne u na si huan, ne u na ku ikueta. We love it. Ovbi ọkhan na ghi Izzy baba na ne ọ sunu uwu na ne ogun gbe ovbi iye vbe ẹdẹ na. Ovbi ọkhan na ọ ne ọ wa mu wẹ ni rhia, Osanobua gha gie ọmwa ọkpa mu wẹ ni rhia o. Wa la wo wo. Ọba fi gu vbe ne dadọ gha wẹ ne ọ ya gu iran dọlọ. And mẹ ma mu obọ ẹre vbe vbene guan na. Cause mẹ ma rẹn ne Izzy baba vbọ, zẹvbe wẹ ima live a dẹ. Ne video na flash rre ni, mẹ ma rẹn nọ, cause iran si iran ya eva. Ovbi eghọn ghi wa, ovbi eghọn, rhunmwuda nọ. Rhunmwuda nọ. Ima vbe sẹsi ya werriegbe ya gualọ picture ẹre. Ẹdẹ ne ọ wa vbe dẹ ne I wa ka watch ẹre, ọ na invite erha ima ghẹ Sam Lovey. So, ọ na tama ẹvbo vbe movie eso ni ọ nọ, ni a muẹn yi. Ọ na do explain, ma na wa yẹn si a tẹ because ẹ promote Ẹdo. Izzy baba na, ma ma mean na, ọ ma igho wa miẹn. A na ya pro, enu na ya tẹ wẹ nu ka bọ de popular, na wa wu, eru, igho ni ọ ma ta. Na tun je do mu yi ẹre, Izzy boy na gha mu. Wa te Izzy baba na wa gu mwẹ khama uwa. Wa i wa surprise avbe rre. Ọ na gha mu wa ye ọgbẹ, wa na wẹ ma ni ọ ma clear. Ewu ọghẹ ma clear. Do go, uhunmwu dan ni. Ọ na gualọ information. Information wa gualọ obi a. Baba Odudu. Erha mwẹ, la wo wo daddy, la wo wo baba. Rhunmwuda uhunmwu dan na ghi Izzy baba, kọbọ ne u ya la platform ọghẹ, wẹ wa sẹ evba ni, evba ni wẹ na ya rhie ibota. Wẹ na te vbe platform ọghẹ, wẹ na rhie ibota. Wẹ wa sẹ evba ni, rhunmwuda ovbi ọkhan ni. Ẹ i yo rre ne oghian ọba na fi ukpẹ gie oghian wẹ vbe ẹdẹrriọ. Ọna emwi ne ọ gba baba. La wo wo baba, wa kie vbe vbọ, emwi na na na, ẹ ma o. Wa bota, ọ mwẹ dọkpa nẹ, epa Odudu vbe la, wa na ta ẹmwẹ vbene a ya fi owẹ yo a. Epa Odudu ma ta ẹmwẹ ni sẹ ẹdẹrriọ sef. Ọ ma ta ẹse vbene ọ ya ta, ọ ma de yọ. U understand mwẹ na? So, ẹdẹdẹgbe iran nọ ta, emwa hia ni fi ukpẹ gie ẹguae, ogun ọ khian gbele uwa, I ta ẹre. Kọmwẹ ne u ya mu ima jọ vbe uwu okhian ko ni, ma rre la fian. Ogun ọ khian gbele uwa, uwa khian su uwẹ dọlọ. Iran wian uwa khian de va ẹwa. Ugbe. Ne ọ guan ye. Eba ubẹghe nian. Uwa de. Eba ye do a le egbe boy ni do a fi ukpa be guan emwi ne ọ gba o. We respect you a lot, eh. La wo wo baba. La wo wo baba kie vbe vbọ. Ẹ i la platform ni. Ma ni vbe Ẹdo, ma like ẹ. Wa, obalọ ni wa si yi ma ni vbe Ẹdo egbe ni, obalọ ni ọ khian la wa. Ugbe. Baba ni ọ ma like Ẹdo. Uhunmwu dan. Igho rọ na wa mata, ma like do. Amen. Ọwẹ wa gu tie ẹkpo ya oghian ọba. Ọmwa ne ọ wẹ emwi odọ, a tie oghian ọba. Ọmwa ne ọ rre oghian ọba. Do wa wẹ mẹ. Ẹghẹ ne do wẹ, ẹ wẹ emwi oghian ọba. Mama Ivie o, Mama Ivie. Ne I khama mwẹ ọkpa rẹn, odaro mwẹ. Iran wọ ọghọ mwẹ ra vbe ra. Isẹ, iye ne wa bi mẹ ọkhian, wa ọkhian ne ọ wan nẹ. I na call iye mwẹ, na wa mẹ wẹ iye ghe emwi ne ọ su, ghe emwi ne ọ su. Ọ wo vbe mwẹ, u na wa miẹn a te rubbish ni wa lẹ. Tua sẹ fua. Bunu. U ta nẹ, vbe imẹ wa dee, ọ wẹ lẹ fua. Ana, mẹ na screw, mẹ na rẹn emwi dan, ne ọ concern ẹguae, ne ọ ka ẹguae, I tua sẹ fua. Na tie easy, na tie easy, na e musician, e musician ye te ka fi ọmọ. Wọ́n ye ka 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 mọ ba, wọ́n ye ka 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 mọ ba na tie easy na. E musician ye ka vbe a fi ọmọ dugu. Ọ kpẹ bọ ne u vbe a tẹ vbe nu. Ẹ o, ọ ye iran gualọ view, ne ọ ye iran gualọ power tap. Ne ọ gbe ọmwa agbọn, ne baba la wẹ gbe zi baba. Ne ogun ọba wan rre yu ọhun, wan rre yu evie khuẹ. Ovbi rhunmwuda. Wa sunu wu vbe agbọn. Ghe evbu da wẹ. Ghe anybody, eno wan ne ọ vbe do khọ ne ọ gha khẹ mwẹ, because mama I trust anybody. Rhunmwuda wẹ ta I ghe egbe vbe na I ghe na. Rhunmwuda ma ghi rẹn ne ọ vbe ọsunu vbe ta. A ma rẹn ne ọ ivbi ọmwa vbe igbọn, vbe ẹghẹ ne I wa ye na. Anybody ne I ye miẹn vbe platform wẹ ọ do a tẹ mwẹ guẹ. Ghe, ya, ghe, a gbe yẹn. Ẹmwẹ ẹguakpa, ivbi ẹdẹ ghi tẹ ẹmwẹ ne ọ concern Ẹdo, vbene a ya rhie okhuo ye owa ẹre. Kene ọ gua, kene ọ gua nọ, ọ be ya viẹ kẹ. Du wa gua, du wa rẹn vbene ima ya rhie okhuo ye owa ẹre, du wa rẹn vbene ima ya gua. Wa tẹ mwẹ gua. Ẹmwẹ ne ọ ka lele, ma vbene a khuẹn nonsense. Social media wẹ ne uwa, ọ sẹ vbene uwa gbe a. Wẹ wẹ, avbe rhie ima gbẹn so ya made mistake. Izẹlogha, ẹghẹ ne ọ wa ka bọ sa vbe evbavba. 1990, ọ wu 150 years ọ gbe vbe agbọn. Vbe ọ bọ vbe tọ sẹ. Vbe ọ vbe tọ sẹ. Vbe ọ vbe je egbe yi ni sẹ fo rrọọ. Ekọfi ọghẹ ya ku, but ẹwẹ ya ku. Iran ya ku level. Ivie, ya sẹ egbe okhuo na. From Ujulaka to Ẹwegha, iran ya ku le the full. Egbe okhuo na ne iran tie ẹkpoko. Ne okhuo ni ke rro since last year, ọ vbe dẹgbe vbe suẹn since last year. Ọ ma gbọn ni khin. Ọ ke rro okhuo ni. Okhuo ni wi irẹn mwẹ mwẹ, ọ mwẹ ki, e video ẹsẹ ya fẹ ma save ya. Ma, vbene uwẹ mwẹ mwẹ, u ma dekun ima life, wa dekun ima. A wo wo ye, do wo nọ khin na yi, anọ, anọ. Ma tie. Ọ ma gbọn ni khin, ọ mwẹ mwẹ ni nọ vbe ukpọn. Ọ ma gbọn ni khin. Ọ ma gbọn ni khin. Ọnii na gbọn fi ne ini isi ọsọ, ọ ma gbọn ni khin. So, ekpoko, wẹ wu wẹ mwẹ mwẹ, vbene iran wa ghi igho nuẹn ni, wẹ wa mwẹ mwẹ vbe Germany, so far ẹ gi ma dekun wẹ life. Ẹ gi ma dekun wẹ life. Uwa ladian, you dey do your saga, saga anybody wey wan saga. Uwa fi ukpẹ, uwa fi ukpẹ. They sent me the video, I was like, ọmwẹmwẹ na khian, ọna sun wu nẹ. Thank God wẹ, thank God wẹ pa ladian do ta. Ne ọ khian iwerriegbe ta, ọ na iwerriegbe la platform, wa rhie ẹghẹ nene ọ guan, a miẹn na record agbọn ya shọ ye platform ọghẹ. Emwi ya ni la, ne ọ mwẹ video ni ne ban la wa shọ gu mwẹ, ne I vbe fian yọ ọghe mwẹ. E video ne epa ni na guan ba ghẹ, Epa Ribis, dọmọ, dọmọ sa, dọmọ. Dọmọ baba. Dọmọ pa. Akpọ ya blog ẹ, ọ vbe le dọmọ. Iran tubu. That's my lovely uncle. Dọmọ sa, dọmọ. This is how we pay off here. Egba ko ya off wa wa ke ya ku. Iran wi ẹn wa, avbe oghian ẹvbo. Iran wi ẹn wa. Ẹgbe la vbe mẹ wa khian, enogie. Mẹ vbe mi ma wa e, ma ni yo, ma ni mi e, wa ubi ni. Mẹ vbe mi ma ya si ẹbọ nọ ma ni mẹ gẹ dọ dọ ma si ẹbọ ni mọ, ma gbọn ni khin. Wa gie gbe ọkhọ ma. Mẹ vbe mi wa, wa do gẹ ni, iran nọ ya wẹ ni, iran ovbi Ẹdo, iran ovbi ubi ni, iran ovbi Ẹdo atọ. Ẹ ma ghi ho aban, ni tama ọkpa, ẹ ma ghi ho aban. Mẹ ne ọ guan na egbe la vbe mẹ hin. Enogie ne ọ represent la vbe, ọ ma khian oghian, ọ ma ru emwi abe emwi ku. Iran suspend ẹre. Erha ọmọ ghi suspend ovbi ẹvbo ghi kẹ emwa ni kẹ vbe uwẹ ẹre. Wa gie gbe ọkhọ mwa o, wa la ọ. Ewe ni kpa rrọọ. A mẹ wẹ the other one, the other one, iran na so ni so vbe lẹ iran egbe. Iran tubu. A ghẹ wẹ gha imẹ kevbe rre ma na yin, a ma suspend ẹre. Ya wẹ ne wẹ maybe nọkpa nọkpa. Osanobua ne ọ gie ọmọ, ọmọ ma wan ha suspend, a ghi ye fua vbe arre, a ghi ọmọ vbe yọ. Dọmwa ne ọ rre na, wa ọmwa ne ọ rre a, good man, a na hin. Ye ma vbe guan. A good man. Abeg, talk to us, abeg. Ọ ma guan, a good man. Ivbi Ẹdo i tota ghi iran, wa gie egbe ọkhi ima, wa jealousy, wa tu. Vbe ima ghi si ju wa egbe na, ma i tita fia, ma i mwẹ emwi rhọkpa ne ima ru, ọ ghi ma ma ru khian. Wa ya gbinna degbe ima, vbọ siẹ? Vbọ siẹ? Ọkpa nọ, Canada wẹ, avbe igbinna ọmwẹmwẹ ne ima gbinna vbe social media, madam, wẹ ne ọ rre Canada, uwu igbinna ọmwẹmwẹ ma gbinna vbe social media. Igbinna ọmwẹmwẹ. Ọ wẹ igbinna ọmwẹmwẹ ma gbinna vbe social media. Ẹwẹ yẹn ghi na. Mẹ ma mẹ, wa wa ti mọ mẹ. Avbe Canada ya nọ, ya nọ, la gbunu ye ni ya, mẹ ma understand wẹ. Wa wẹ, ni ya tie, Anita, Anita. Ọni ije mẹ, u miẹn ma lu wẹ. Anita, wẹ igbinna ọmwẹmwẹ ma gbinna, ovbi esan nọ ni. Princess. Ovbi esan nọ, wa gbogbo. Princess, princess. Ovbi esan nọ. Princess. Anita, I ta wẹ ma vbe wẹ, ma gu igho ọse ma khin. U do ta wẹ I tinmwi ose ghẹ vbo mwẹ, I ghe te igbinna ọmwẹmwẹ. I will never tolerate that from anybody. Do we a wa vbe deba ẹse mbe uwa, uwa vbe do mudia, a ẹke ne u mudia yi. Don't try it again, eh? Mama Ivie, but tell me anybody statement ni dey wrong, but at the end of the day, yẹn ka mu kpa ika ye evba ni, ọ na winna ẹdẹ iran ye odukhun. Ọ na hama wẹ ovbi esan yẹn khin, but ovbi esan nọ, but oghian ọba nọ. Iran wẹ ka te a rre platform ọkpa. Ọ na drop. Ivbi Ẹdo so. Ọni Anita. Ọni Anita. Ivbi Ẹdo so gua wẹ. Ẹhẹn. Osanobua deba ẹvbo ni. Mudia Mama Ivie. Emwa eso na guan Ivbi Ẹdo so. Ọkpaika ne ọ sun uwu vbe agbọn. Ọkpaika, you say I dey give my children money. Ọmọ ne uwẹ biẹ tie ke ọdafẹn ẹre ke mọ na gele. Ne u gbe ẹre vbe agbọn. Wo ye winna. Vbe egbe mẹ u ye winna ya gba oghẹ. Ọmọ ne u ma biẹ keke vbe ọdọ ne ọ mwẹ ne u gbe ẹre vbe agbọn, wa. Ne ọ winna Osas White ne ọ vbe rrọọ, ọ wẹ erha irẹn ghe chief nọ, erriọ ọmwa ọkpa mwẹ right na, ọ tie ọmwa oghian ọba, ọnọkpa na vbe deba ẹre, ọre nene. A Osas White, ne ọ winna Osas Osagie. It is ọmwa na na vbe ta vbe dọ wẹ, ye ma sọ. Ọni ne ọ wa ru vbe, ne ọ ru vbe akaba unu ni. Yeah, there is a princess. Osas Dion, nọ, ne a wa mu ẹko nokhuo nokhuo ba na biẹ. Mami, Ekaria, ekaria ghẹ ni. Statement ni vbe dọ, ẹhẹn. Edonize. Ọ ta iran nọ, ọ ta, ọ fiẹ, ọ gberra ghi ọvbehe, ẹ guan. That is ọ bẹn ghi ọvbehe ghe Edonize. Okay, evba ne uwẹ wu wẹ ya wa, wẹ na ya funu unu, wa wa. Wẹ wẹ group ni ne uwẹ je ni, u mwẹ emwi ne u wa. Uwẹ a ghi ru wa. Uwẹ a funu unu. U kpa vba rre. Ọ wẹ, da nọ rhie odukhunmwu ba nọ na wẹ make una hold on, ya nọ khin, a ni khin. Ọmwa ta ban wẹ make una hold on, a ni khin. Ọmwa la gu. Mẹ gha ọba, ọmwa tie make una hold on, a nọ yi. Ọmwa la. Ẹre ma na, ẹre ma ya mu ẹto rre nẹ. Ẹhẹn. Uwa te mu ẹto, uwa te si a ẹre ne ogun ọba ka de yọ uhunmwu ne ọ ke tuorre. Wa sunu, wa vbene wa ya ru ima ni ivbi ubini ne okpẹvbo, ivbi Ẹdo, ne uwẹ wa ya ru ima, ẹ ma, ma khẹkhẹ yọ vbe uwu owa, ma mwẹ emwi ne ma ru. Wa ma. Wa gha gbe te nẹ, wa zẹ Ẹdo. Wa ma na gbe te, wa ru wa ovbi Ẹdo. Erriọ uwa ta. Wa ru wa ovbi, we are not Benin. Wa gha do usa nẹ, wa ru Ẹdo wa khin. Wa miẹn. Ẹbọ de na duza, vbene iran ko rhie egbe iran ladian na, ọ wa ma, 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 ọ wa ma, vbene iran rhie egbe iran ladian. Ne ọ wẹ irẹn, ighẹ erha irẹn chief nọ, a vbe gbe vbe owa, mẹ gu wẹ guan vbe social media na. Mẹ gu wẹ guan. Osas White, ọ ma dan, ọ ma dan Osas White, iran wẹ iran ma rẹn, iran ma rẹn. Osas White, oghian ẹvbo ni hin. Wa ye ne epa ya rria giri. Ọ wẹ ghi rẹn sa vbe vbe ye ni ẹje ghẹ. Ọmọ ne ọ sa vbe, ọnii ọ gbele emwa wa nian. Mẹ guan gbe, a wẹ ne a tọ kalu ne emwa ne ọ gbele uwa. A vbe gbe owa, mẹ guan gbe. Wẹ ya ta, unu emwa ne ọ gbele o. Record ya gue mwẹ, ọ gue mwẹ. Emẹ ọ khian ni ẹwẹ. Ugbẹdo ne ọ gbele uwa, ne ọ do inu ẹ ta. Iran ni ẹwẹ vbe ogbe ikan na viọ yọ wọ ni san. Erriọ nọ. So, imẹ ko wa wan i gha gbọn ya. So, imẹ ma wẹ ne ọ zuọ ne ẹ zuọ. Nene u danu wa wa ta na ghẹ, ọ wẹ, Osa Ọdiọna. Ọ ma danu, ọ ghi gbe, ọ wa miẹn ọdọ wa gbe. Baba, damiọ, uhe gha gbe. Ivie kuẹ ne ọ sunu wu ne ogun ọba gbe ye vbe ya o. Ẹghẹ ne ọ na, girlfriend ọghe nene Osa Ọdiọna na yu uwe dae. A na tama wẹ, oghian ọba wẹ mu lẹ plan, wẹ ma kan irẹn. Ọ wẹ Broadcast a gha oghian ọba, but oghian. Uhunmwu dan wa ni khian, ọ wẹ ovbi ogbe irẹn khin mẹ, mẹ ke nọ ni kevbe vbe ogbe Osanobua. Ivbi ogbe, iran a vbe si emi oghian ọba vbe ogbe a. Egbe wa vbe gbuẹ mẹ tie mwẹ. Ọni, ne ivba bọ lẹ vbe egbe, ọ wẹ emwi irẹn wu nene vbe lẹ emwi wu wa gha gbọnnọ, ọ sunu wu. Wẹ a wa ghe ne ọvbokhan na, wẹ a ghẹ ẹre. Wẹ ghẹ, wẹ a miẹn ọmwa ne ọ fua. Uwa bẹghe ọmwa ne ọ fua na khin, ọ ghi rẹn irẹn wa ba yanyanyan. Ọ i vbe ba yanyan, ọ na vbe do a ru vbakhavbakha, irẹn ru vbakhavbakha vbe unu. Wẹ a ghẹ ọ gha guan, okhian unu hia fẹfẹfẹ hia wa vuọn. Ọ wa ru pọpọpọ, ọ ru vbakhavbakha, ọnii ne ọ wu nẹ. Ọnii ma dọn nẹ, ọnii ni fi dọn. Ọ ho a vbe gbe, vbe abọ fi ẹkun lele iran hia. Iran do a ta wẹ, emwi iran ovbi ogbe, emwi iran ovbi enene emwi, emwi iran ovbi enene emwi, wa ro. Oghian ọba ni ivie kuẹ na, wẹ na mu la platform na tie kọ bọ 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 da, kọ dọmọ, dọmọ, dọmọ. Ne uwa do mu wan, ne uwa do mu wan. Ne ọ mọ fian wu uwa, ne uwa gbe ẹre vbe agbọn. Ọ na du ọ, iran na tama ẹre wẹ oghian ọba nọ, ọ wa oghian, ọ wa ọ gha oghian ọba, ọ wa oghian, iye vbe nian, oghe ma nọ. Emwi ọ ta ni vbe ẹgbẹghẹ ni. Kakabọ. Rhunmwuda. Ẹ o, gbe ẹre vbe agbọn. Ọ di wẹ so kue vbe na lọghọ, egbe wọ yi. Ma sẹ vẹ ẹre. So, ọ gha i sẹ, ọ gha i sẹ, ọ gha i sẹ, ọ wẹ ovbi ogbe yẹn khin mẹ confirm. Mudia erha mwẹ, ọ wẹ ovbi ogbe yẹn khin mẹ confirm iran wẹ iran ma rẹn, iran ma rẹn. Ẹghẹ a sẹ, ẹghẹ a sẹ, ya vba wẹ one on one vbe owa. Owa mẹ na yan khọ wẹ, Osa ọdiọn mẹ gu wẹ guan TikTok. Owa mẹ na khọ wẹ. Ṣebi uwu court khin, e videos, evidence rrọọ ne a ya gbalọ wẹ ye otọ, ne a ya yi ikan gbuẹ, ẹ o ghi khama wẹ, a gbe a khian video ẹvbo ẹdẹrriọ ni, evidence wa rrọọ, wa continue. Ọtẹn mwẹ la mudia ni, mẹ wẹ ne I sigẹ wa yan udu. The thing is, wẹ avbe ọna emwi ne ọ sunu na, ọ gberra.